Hone? Aziz Salame. Ibá hon? Goron Deçor fua, Rocid Ahmodor fua, Zeror fua. Ó Allah, añár fuare raitte mari félaiye de. Hone maijje ekka hon na? Goron maijjilam, añí ekka baf mar fadiyat giyé cúde raitellai. Erat goto óiye de. Añár fuare maijje de. Chairman ore bisar asé. Maijje de. Rocidor fuaye. Abdul Gofar Dolor bái, Isalam Dolor bái. Aziz Salam. Añár fuare maijje de, añár uggwá fua. Yar age chairman, Ukiya tane chairman, area chairman, chairman zagar befare 5 lak tiya zoma rakí, chairman befare, chairman ot maze itare diballai. Hudiyare diballai. Ita no loiye na, añár fuare mari félaiye de, tiya no loiye na. Ó Allah, ita raiye zaga mafi diye, zaga mafi diye, kúñçi mari diye, zaga loiballai. Sari nodor. Sari gudi ton giri diye na, añár fuare giya gori mari félai, rati añár fuare mari félai, tiya hábaiye na añár fuare. Sari gudi ton giri diye, añár fuare mari félai. Fuar nam ki nam? Añár fuare mari félai de. Añár fuar nam ki nam? Nur Islam. Añár fuare mari félaiye de, Hutiya, Aziz Salame. Te ore giya maze iya gola fas de obosta dekí de iyan ken? Ki, iya, gola fas, gola fas di mari félaiye de añár fuare. Ina maina oto ki ei mari félaiye re? Añí bor diyelam de, mar biya gore, taki ejji de mori giyé buli hoiye na. Añí ita mari félaiye, maina oto ki? Ar hono